العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو الغفور الرحيم. لرضا الله تعالى وللقبول إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، وللأولياء والنقباء والنجباء والشهداء والصالحين، وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا لروح الإمام أبو حامد بن محمد بن محمد بن محمد بن أحمد الغزالي، ولروح مرب روحنا وأستاذنا محمد زيني بن عبد الغني، ولأرواح آل من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم لهذا المسجد المؤمنين، ولأرواح والدينا ووالديكم، وعلى ما نوى به شيخنا شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبالله حولي واعتصامي وقوتي فما لي إلا ستره متجللا، فيا ربي أنت الله حسبي وقوتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. وبعد، para habaib wa syaraif, para alim ulama, guru-guru agama dan tokoh masyarakat yang ulun muliakan, Bapak Ibu hadirin wal hadirat jamaah Masjid Al-Mu'minin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, atalallahu a'marakum. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sampian seberataan dan memberkahi hidup kita seberataan. Marilah sama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga dengan kudrat dan iradatnya jualah kita sama-sama dapat berkumpul bermuajahah, bersilaturrahim serta bertatap muka di masjid yang kita banggakan ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah keharibaan Sayyidul Wujud wa imamun likulli mawjud, habibuna wa syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para sahabat pengikut-pengikut beliau ila yaumil ziham atau ila yaumil qiyamah. Kemudian senantiasa ulun tidak lupa mengucapkan terima kasih yang sebesar-sebesarnya kepada pengurus masjid atau panitia dan kepada sampian seberataan yang telah memberikan suatu penghargaan yang besar kepada ulun untuk mengisi majelis rutin subuh Rabu di Masjid Al-Mu'minin. Atas jasa baik yang telah diberikan, ulun hanya dapat membalas dengan doa, jazakumullahu khairan katsira, jazakumullahu khairan awfar. Mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan sampian seberataan dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menyambung pengajian kita yang terdahulu, qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Anna Hatim al-Asam kana min ashabi Syaqiq al-Balkhi rahimahullahu ta'ala alayhima, fasa'alahu yawman wa qala sahabatni mundu 30 sanatan ma hasiluka fiha.
Qala hassaltu 8 fawaida minal ilmi wa hiya takfini minhu li'anni arju khalasi wa najati fiha. Faqala Syaqiqun ma hiya? Qala Hatim Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau menjelaskan di dalam kitab Ayyuhal Walad, ada salah seorang waliullah yang bernama Hatim Al-Asam. Hatimul Asam ini min ashabi Syaqiqil Balkhi, Sidin Bakawal lawan Imam Syaqiq Al-Balkhi. Bakawal maksudnya di sini umpat tarus lawan Sidin, belajar lawan Imam Syaqiq Al-Balkhi. Berapa lawas Sidin belajar? Sahabatni mundu 30 sanatan, ujar Imam Syaqiq Al-Balkhi. Wahai Hatim Al-Asam, pian ini sudah menggiringi ulun 30 tahun. Lawas umpat mengaji, umpat belajar, umpat bakawan memperhatikan. Mahasiluka fiha, apa nang sampian dapat dari bakawal 30 tahun ini? Ujar Hatim Al-Asam, hassaltu 8 fawaida minal ilmi. Ulun, ujar Sidin, dapat menyimpulkan dari 30 tahun itu 8 fawaid, 8 faidah. Artinya nang baik-baik diambil oleh Sidin berkat bakawan tu dapat 8 faidah. Ilmu lah artinya. 8 hikmah boleh dikatakan seperti itu. Contoh, ujar ulun, kita bakawan lawan orang berjual minyak harum. Faidahnya awak ini umpat tapalit harum. Itu faidah. Bakawan lawan orang nang rajin berjamaah ke Masjid Al-Mu'minin. Akhirnya tapalit, faidahnya tak umpat rajin berjamaah di Masjid Al-Mu'minin. Takawan lawan orang nang rajin menuntut ilmu, tulak ke majelis, tulak ke mana-mana. Faidahnya tak umpat rajin menuntut ilmu. Itu faidah. Nah, Hatim Al-Asam berkat bakawan lawan Imam Syaqiq Al-Balkhi selama 30 tahun, Sidin mendapatkan di antaranya 8 fawaid. Ditakuni oleh Al-Imam Syaqiq Al-Balkhi, ma hiya, apa nang 8 itu? Kita bahas satu persatu. Mudahan ada manfaat dan maunahnya bagi diri ulun pribadi dan kita seberataan. Qala Hatim, ujar Al-Imam Hatim Al-Asam, al-faidatul ula anni nazartu ilal khalqi fara'aitu likullin minhum mahbuban wa ma'syuqan yuhibbuhu wa ya'shaquhu wa ba'du dhalika al-mahbub yusahibuhu ila maradil mauti wa ba'duhu yusahibuhu ila syafiril gabri. Nang pertama, ulun, ujar Hatim Al-Asam, melihat makhluk sekeliling mina, utamanya manusia kita, likullin minhum mahbuban wa ma'syuqan yuhibbuhu wa ya'shaquhu. Setiap dari kita ni ada nang dicintai, ada nang diketujui,
oleh setiap makhluk, utamanya kita manusia. Katuju dan mencintai asik lawan sesuatu yang dicintai itu. Wa ba'du dzalikal mahbub yusahibuhu ila maradil maut. Sebagian yang dicintai dan diasiki itu inya hanya mengawani sampai inya garing. Apa contoh? Contoh. Ada sebagian orang manusia cinta asik lawan jabatan pangkat. Gila pangkat, gila jabatan, asik. Tapi pangkat itu, jabatan itu hanya mengawani sampai titik inya garing. Bujurlah kira-kira menurut pian. Menurut kita tuh, secara logika, contoh. Jadi ketua masjid, ketujuh benar, cinta benar jadi ketua masjid. Tapi sampai wayahnya garing, pang kena stroke, kawalah lagi beraktivitas, kada kawal lagi, jadi ujar nang lain, sidin garing, kada kawal lagi memimpin akan kita, nah kayak apa? Kita ganti, ya kah? Diganti. Sampai batas garing itu. Padahal nang ampun diri ini ketujuh benar, asik benar lawan jabatan itu. Saking kehimungannya. Apa aja itu jabatan, jadi anggota dewan, jadi wali kota, jadi presiden. Menyatakan garing kada kau apa-apa, diampihi orang. Mengawani sampai batas garing. Babini anom kada sing padahan lawan bini tuha. Mongkosi bini anom ni garing. Nah, ada namanya hote disepaknya oleh bini anom. Tabulik ke bini tuha juga akhirnya. Kada heran-heran. Kada ada lagi nama mongkosi, garing sudah stroke. Sampai garing batas garing saja. Asik lawan cinta, lawan nang sesuatu nang hanya mengawani sampai batas garing. Ada sebagian ujar Hatim al-Asam wa ba'duhu yusahibuhu ila syafiril gabri. Sebagian lagi nang dicintai oleh makhluk utamanya manusia, ujar Hatim al-Asam, inya mengawani nang kita cintai itu, mengawani hanya sampai ila syafiril gabri, sampai ke pinggir lubang liang lahat. Apa contohnya? Cinta harta. Ketujuh lawan harta. Cinta benar asik inya lawan mobil, contoh. Duit dan lain sebagainya. Mobil lah contoh yang jelas. Mobil itunya mengawani sampai kada sampai ke lubang kubur juga, sampai halaman masuk halaman kubur aja kada kawa sampai ke pinggir kubur. Ada yang mengawani sampai ke pinggir kubur bini. Tapi kada mengawani sampai masuk ke dalam kubur ditutup, kada. Ada mau pang lagi hidup di kubur juga 4. Nah itu kadang kita kada sampai berpikir ke sana. Kita asik lawan sesuatu yang kita cintai yang hanya mengawali kita sementara. Kadakah kita berpikir kadang tuh, selama ini sudah bakawan ketujuh cinta
Cinta asik lawan sesuatu nang kada bujur-bujur mengawani kita. Padahal ya harus sekadarnya sajalah. Lawan nang kada tapi mengawani sampai akhir. Sekedarnya aja. Cari, cintailah, asikilah kawan sejati yang sesungguhnya. Jadi ujar al-Imam Hatim al-Asam, fatafakkartu, ulun jadinya berpikir karena melihat itu. Jadi ada yang mengawani sampai ke garing, sampai ke yang ke pinggir kubur, luang kubur aja. Oleh karena itu ulun berpikir benar. Fatafakkartu ujar al-Imam Hatim wa qultu afdalu mahbubil mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi wa yu'annisuhu fi fama wajadtuhu illa al-a'mal as-salihah fa akhadtuha mahbuban li litakuna sirajan fi qabri wa tu'annisani fihi wa la tatrukani faridan. Jadi ulun berpikir jadi afdalu mahbubil mar'i, nang paling afdal dicintai oleh seseorang itu, diasiki oleh seseorang itu, ma yadkhulu ma'ahu fi qabrihi wa yu'annisuhu fi, adalah yang masuk ke dalam luang kubur mengawani kita. Masuk mengawani kita ke dalam kubur. Wa yu'annisuhu fi, dan yang menyamani kita di dalam kubur. Fama wajadtuhu illa al-a'mal as-salihah. Kadada yang ulun temukan selain daripada al-a'mal as-salihah. Jadi yang bagus yang kita cintai, kita asiki selama hidup nang sementara ini adalah cari yang mengawani kita, ujar Imam Hatim al-Asam, yang mengawani kita dan menyamani kita di dalam kubur. Pangkat sampai kada masuk ke dalam kubur. Harta kada mengawani kita masuk ke dalam kubur, ditinggal. Bini ditinggal juga. Selain daripada al-a'mal as-salihah. Fa akhadtuha mahbuban li, oleh karena itu ulun ujar Hatim al-Asam faidatul ula, nang faidah yang pertama. Ulun akhirnya tahu, limbah melihat apa yang dicintai oleh makhluk itu adalah sebaik-baik yang ulun cintai dan ulun asiki adalah amal soleh. Alhamdulillah, kadang kita ini himung melihat makin kesini. Alhamdulillah, orang nang anuman tuh rajin sudah, tulak ke majelis, tulak ke masjid, menggawi apa? Memutiki amal-amal saleh, sembahyang berjamaah, turun menuntut ilmu, mencas nang ada di roh ini dicas supaya bertambah keinginan untuk mengerjakan amal saleh. Berkat dicas nih, tecas full casnya, kencang tak? Bas sepeda listrik bilanya full, gasnya kencang tak? Baterai HP bila full cas nyaman tak? Dibawa kemana-mana. Berkat kita mencas. Jara guru abah guru Banjar Indah, Abah Udin mencas kada awak ning ini jadi cas. Ruh kita yang dicas. Jadi sebaik-baik yang dicintai, diasiki selama hidup di dunia adalah al-a'mal as-salihah. Dan orang yang paling harus kita cintai adalah orang yang mengawani kita. Siapa nang kepacangan mengawani kita? Man ahabbani, ujar Rasulullah, kana ma'i fil jannah. Ini bulan Maulid. Siapa gerang orang nang patut kita cintai,
yaitu Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu lihat pian. Kada usah jauh-jauh mencari contoh orang nang karam benar lawan Rasulullah siapa? Abah guru kita Allahu yarham Allah. Guru kita sekumpul tuh. Orang nang karam lawan Rasulullah, cintanya luar biasa lawan Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat sih dia. Dikubur nyaman. Sudah jelas benar tuh. Makin belawas, makin banyak orang nang ziarah ke kubur sini. Karena asik lawan siapa? Orang nang mengawani sampai kena di akhirat. Kana ma'i fil jannah ujar Rasulullah. Orang nang cinta lawan aku itu inya kena lawan aku di surga. Ini bulan Maulid ada undangan kancang aja. Bila selama masih awak kada tampolo duduk aja nah asik mendengarkan Maulid biar nah, mengantuk kada dengar lagi ceramahnya tapi umpat hadir tanda cinta kita lawan Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda cinta tah kayak apa? Hadirlah umpat. Ada undangan di rumah si fulan datang, ada undangan di langgar sini datang. Selama masih ada waktu kosong. Sejam paling lawas 2 jam. Bulik, parut, kanyang. Dimakani orang. Nasi bungkus. Bapak Ibu hadirinul hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-a'mal as-salihah. Kita kadang takawan nih si pangkat, si jabatan, si harta, kada terpikir lagi lawan kawan nang bujur-bujur sejati. Siapa kawan sejati kita? Ya amal soleh tadi. Di antaranya siapa nang mengawani kita? Nang pertama yaitu Habibuna wa Syafi'una Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang selanjutnya amal soleh nang mengawani kita itu siapa? Lain si pangkat, lain si harta, tapi si solat, si zakat, si sedekah, si siapa lagi? Sembahyang nang mengawani kita karena di dalam kubur yang menyamani kita di dalam kubur. Ujar Rasulullah karena tuh sudah di dalam kubur datang malaikat dari arah kepala hendak menghisap. Dari arah kepala datang si sembahyang berucap fayu'ta min 'inda ra'sih fataqulu shalah ma qibali madkhal. Ujar si salat si sembahyang kadada jalan dari arahku untukmu. Nih, inya ini orangnya penyembahyang. Undur. Kena pulang dari arah kanan fayu'ta min 'inda yaminih fataqulu az-zakatu ma qibali madkhal. Ujar si zakat kadada jalan pian ulun nang tukang jaga, tukang nyamani di kanan ni si zakat berucap. Kadada, nih jangan disiksa orang nih. Malaikat datang. Ujar si zakat berucap, nih ulun nih kawannya nang sebelah kanan menjagain. Tadi di kepala sembahyang, nih di kanan. Datang malaikat sebelah kiri pulang. Fataqul fayu'ta'in an yasarihi fayaqul as-siyam. Fayaqul as-siyam, si puasa. Berucap, oh kadada jalan, ini ulun menutupi akan di sini. Ulun nang mengandangi akan si fulan ini sebelum si puasa. Jangan dihisap. Datang mulai bawah. Fayu'ta min indi rijlaihi fayaqul fi'alul khairat minas sadaqah wassilah wal ma'ruf wal ihsan ilan nas ma qibali madkhal. Datang malaikat dari arah bawah, tadi atas, kanan, kiri, bawah datang. Ujar si amal soleh. Segala sunnah nang pian gawi. Duduk di majlis, membaca salawat, membaca zikir, umpat hadir maulid, umpat sembahyang sunnah,
menggawi sembahyang sunnah, bersedekah dan lain sebagainya. Nang itu bu ucap kada ada jalan, ni ulun nang menjagakan di bawah. Itu kawan sejati nang bujur-bujur nang harus kita kawani. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu faidah yang pertama. Wal faidatu tsaniyah ujar al-Imam Al-Hatim Imam Hatimul Asam. Anni ra'aitul khalqa yaqtaduna ahwa'ahum wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Ulun ujar Imam Hatim Al-Asam lawan Imam Syaqiq Al-Balkhi. Ulun melihat makhluk ini banyak nang yaqtaduna ahwa'ahum wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Banyak di antara makhluk itu nang kancang maumpati hawa nafsu. Maumpati hawa nafsu. Yaqtaduna ahwa'ahum wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Dan bersegera menunaikan apa jua kehendaknya. Hendak nang nafsu tu deh. Maumpati dan bersegera. Hendak ini langsung maumpati. Kada kau melihat orang nang kayak ini hendak terus. Nafsu ni berucap. Hendak ini, hendak. Ia nang bagus bila nafsunya bagus, maumpati kebaikan bagus. Tapi bila nang kada bagus, nafsu nang jahat diumpati. Akhirnya apa? Kada bagus jadinya. Contoh, nih nang hanyar kejadian di Malang. Mecah rekor nih. Antisipasi sudah antisipasi jar. Antisipasi kah? Antisipasi sudah. Panitia bonek kau usah dibuat. Menonton sudah kada nih bonek. Kandang seorang. Di kandang seorang, ibaratnya kita nih main berito. Supporter seorang, bubuhan Arema. Mati. Data berapa mati? Berapa kira-kira pengen tahu lah. Diperhatikan juga sambil berita itu supaya tahu. Ada yang 100 mengatakan 125 orang itu data pertama Polri. Data Kesehatan, Dinas Kesehatan Malang 131. Data nang terakhir nih update terakhir nih. 133 nang mati. Nah, ulun update aja berita terempat. Kenapa jadi sampai bisa pematian kayak itu? Itu tadi salah satunya yaqtaduna ahwa'ahum wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Kejadian maumpati kehendak nafsu. Padahal bagusnya sudah menonton, kalah sudah. Ada apa-apa juga, enak pulang bahasa kalau Pina menang. Ini kada terima kalah. Maumpati nafsu. Turun ke lapangan. Ya kayaknya kada usah turun ke lapangan, kada bakal terjadi. Supporter nih ya kada usah ikam kada pintar, ikam nang kayak apa main. Menyalahkan pemain, harapnya ajar pemain. Coba kan ikam nang main. Malah menyalahkan pelatih. Kada pintar, kada bagus main ini. Si Igong jadi apa ngarannya jurang tak provokator. Turunan beratan, abut. Karena kau disalahkan juga polisi, kenapa jadi menembak gas air mata? Ini membela diri, diserang pemain, diserang ya Pak Pian. Abutan sudah nak. Paksa ya kalau ya seberatan perlu diinterogasi juga pang. Nah, dilihati kenapa jadi sampai kayak itu. Apa penyebabnya?
Itu mencegah untuk nang ke belakang. Ini salah satu contoh aja. Umpat nafsu. Gaji 1 juta, dapat gaji 1 juta, habis. Dinaikkan orang gaji jadi 2 juta, habis juga. Naik pulang jadi 5 juta, habis juga. Kenapa? Karena gaya hidup, karena gengsi, karena merek. Hidup itu sebenarnya Bapak Ibu sederhana, bersahaja, qanaah, menerima pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. 1 juta biasanya cukup aja. Alhamdulillah cukup. 2 juta sebenarnya cukup juga. 5 juta cukup maginnya juga magin cukup. Tapi nang 1 juta, nang 2 juta, nang 5 juta bisa jadi kada cukup karena umpat gengsi. Nang melarang itu gengsi. Ngalih wae gengsi ini pian. Saruan dah. Saruan. Bah, aku nih koler saruan. Mun kada babatik nang larang, batik keris, batik apalagi. Supan dilihat orang. Baju buruk, padahal parasa kita aja nang melihati kita nih nah. Wah, dilihati orang. Padahal orang nang ribuan nang itu undangan saruan itu melihatilah lawan di kita. Parasa kita aja, orang mitihi, wah, sepatuku kada bagus bersandal capit, kada bersepatu, kada jadi saruan. Padahal parasa kita aja amun nah nang tukang undang tuh melihati, oh bajunya buruk, oh bajunya, oh sidin datang berkendaraan aja kada bawa mobil. Kada milih itu. Parasa kita aja itu gengsi tadi. Nafsu. Aku memikirkan firman Allah ujar Hatim Al-Asam. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan adapun orang yang takut akan berdiri di hadapan Tuhannya dan ia menahan nafsu daripada kehendaknya, maka akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Orang nang hebat kawa menahan hawa nafsunya, maka surga itu fa innal jannata hiyal ma'wa, maka surgalah tempat dia kembali. Dua sudah faidah. Nang ketiga, wal faidatu tsalitsah anni ra'aitu kulla wahidin minan nasi yas'a fi jam'i hutamid dunya thumma yumsikuhu qabidan yadahu fata'ammaltu fi qawlihi ta'ala ma 'indakum yanfadu wa ma 'indallahi baq. Apa aja nang ada di sisimu, ujar Allah, segala sesuatu apa yang ada di sisimu itu akan habis, dan pahala yang ada di sisi Allah adalah kekal. Nang ketiga, sesungguhnya ujar Hatim Al-Asam, aku melihat setiap orang berusaha untuk menghimpunkan, mengumpulkan, menumpuk harta benda dunia sebanyak-banyaknya. Kemudian lalu ia menahannya daripada tidak mau mendermakannya, tidak mau mensedekahkannya. Lalu aku ingat akan firman Allah, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Ujar Hatim Al-Asam, ulun melihat sebagian makhluk sibuk menumpuk-numpuk harta, tumpuk-tumpuk terus. Dunia jadi haga, siang malam begawian kada tahu ibadat lagi. Kada pernah lagi tahu umpat ke majelis kada.
Ini kada mau pangnya orang nang mahaga dunia tuh nah duduk imbah subuh nih di majelis kayak ini kada mau. Tulak imbah subuh di rumah set langsung tulak ke pasar langsung. Tumpuk harta dunia tapi kada mau mengeluarkan. Asik nah, dapat duit kumpulakan tumpuk tapi kada mau disedekahkan dikeluarkan. Sampai setahun juga duit 1 miliar, yaitu kada dijakatakan. Mati jadi nampak duit tak. Dalam mengumpulkan duit, nah, tumpuk, mati. Iya kalau bisi anak nang soleh ujurulun mengatakan kadang tuh. Iya kalau kita ini berusaha selama hidup bisi anak keturunan anak nang soleh dan soleha. Inya pintar dalam masalah agama. Inya dididik dengan ilmu agama yang baik. Tapi bila anak itu kada anak soleh dan soleha, ini melihat harta abah di bawah tilam 1 miliar, di bawah ranjang. Mun anak soleh, anak nang pintar, anak nang berbakti kepada kedua ibu bapak, diambilnya setiap minggu. Nah, tak dititipakannya ke panitia masjid Al-Mukminin nah amplop titipan bacakan Fatihah 4 kesan abah nang sudah meninggal dunia. Itu anak nang soleh. Bila anaknya kada soleh salah bah jadinya kesan apa menjulung ke masjid 1 juta nih baik kesan nungkar apa apam berendam nungkar rokok kadusah gini julung ke masjid aku aja mau makannya tumpuk amunnya ujarulan anak ini soleh alhamdulillah ingat nyalon kuitan mun kada ingat lagi kada mau lagi dah sama taturun penyakit kada mau mendermakan iya jurulun kadang tuh. Kadang orang berpikir terlalu lawas, terlalu jauh. Kena jajar. Kumpulakan aja dulu tumpuk harta nih. Sampai berapa totalnya? Nah kena hanya sudah setahun sampai kalau haulnya. Hanya bejakat. Iya kalau sampai umur setahun. Busia habis umur kada sawat bejakat. Nang bagus itu tak dapat rezeki alhamdulillah. Sisihkan sedikit sedekahkan. Nah, dapat 1 juta 100 masuk kotak tuh nang berjalan tadi. Dapat 2 juta 200 masuk akan. Sudah sampai sisanya tabung, sudah sampai setahun haulnya sudah hanyar hitung jakatnya berapa. Jadi keluar terus kita kada tertumpuk-tumpuk. Jangan sampai kita kena bakuciak sudah mati. Qala rabbirji'un bulikakan ulun ya Allah ke dunia. Fa as-saddaqa wa akum minas salihin. Ujulun hendak bersedekah. Ulun hendak bersedekah tu harta ulun masih banyak. Jangan sampai kita nang mati kena berucap bulikakan ulun ya Allah ke dunia setumat. Ulun hendak berderma, ulun hendak mengerjakan amal soleh. Ingatlah firman Allah, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Apa yang di sisimu akan habis, ujar Allah di dalam Al-Quran, dan apa hala yang di sisi Allah itu adalah kekal. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Firman Allah. Ini bagus dibaca. Amalan bahari abah gurus kumpul Allah ya rahmal ajari. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Baca nih itu Jasidin. Pagi, sore, bawahnya tambahannya ya Hafiz, ya Hafiz, ya Hafiz 9 kali. Itu ujar abah guru bahari Mbah Gurus kumpul ujar sidin bila kita membaca yang itu rezeki kada mau pagat.
ujungnya tuh nah. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Pejesidin. Hibak terus insyaallah tak. Masuk hibak, ini hibak terus. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Surah buka pian Quran, surah An-Nahl, An-Nahl 96. An-Nahl 96. Amunnya rajinan, mun pian rajin. Mun takana rajin lah. Hari Jumaat, Jumaat kanan. Bila Jumaat pagi itu nah, jam 7 naik matahari jam 8. Nah. Tulis di kertas ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Bawahnya ya hafiz, ya hafiz, ya hafiz. 9 buting ya hafiznya. Tulis ya tak. Insyaallah dilancarkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada bepagatan nu jarabah guru bahari. Ya hafiznya itu apa gunanya? Bila orang sudah rezeki lancar, hibak terus rezeki ini. Nya kadang dihiri orang. Yang menjaganya tuh ya hafiz. Ya hafiz. Itu nang menjaga diri kita lawan rezeki kita nang datang. Nya kadang nih orang hiri kalau melihat jurang ini duitnya banyak benar. Diri orang. Tulisannya ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Hari Jumaat jadi menulis. Jumaat. Bawahnya ya hafiz, ya hafiz, ya hafiz. Ismullah, nama Allah, ya hafiz. 9 buting. Dengan syarat hari Jumaat satu tulisan yang ada luangnya, jangan tak tutup luangnya. Harus berbuka. Mim tuh lah. Mim tuh bulatannya jangan tertutup. Ma. Nah. Indakum yanfadu. Yanfadu. Fa. Itu jangan tertutup. Harus bulat. Jangan tertutup. Nah. Supaya kan ada tertutup juga. Itu hakikatnya. Bapak Ibu hadirin wal hadrat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terakhir. 4 gen, minggu depan lagi 4, mudahan pian panjang umur. Nang keempat al-faidatur rabi'ah. 3 sudah. Nang keempat. Apa nang keempat itu? Ulun ujar Hatim al-Asam. Anni ra'aitu ba'dal khalqi yazunnu anna syarafahu wa 'azzahu fi kathratil aqwami wal ash'ar. Fa'tazza bihim. وزعم آخرون أنه في ثروة الأموال وكثرة الأولاد فافتخروا بها وحسب بعضهم أن العز والشرف في غصب أموال الناس وظلمهم وسفك دمائهم واعتقدت طائفة أنه في إتلاف المال وإسرافه وتبذيره فتأملت في قوله تعالى إن أكرمكم عند الله atqakum. Ini yang keempat. Ujar Hatim al-Asam, aku melihat sebagian daripada makhluk itu ada yang menyangka bahwa kemuliaan itu ada letaknya di harta yang banyak. Nah, harta banyak. Oh, ini nah aku nah sugih, aku ini orang mulia. Atau pengikut yang banyak, jamaah banyak, jamaah ratusan ribuan. Nah ini aku nah pengajianku nah lihat paling banyak di antara nang lain pengajian nang lain. Aku nih paling mulia. Lihat jamaah kok. Ada nang mengira gitu. Ada nang mengira makhluk ini ujar Hatim al-Asam manusia itu mengira mulia itu dari sugih. Oh aku ini sugih. Aku ini lah. Ada nang mengira mulia itu adalah orang nang rancak menghambur-hamburkan harta. Lihatin. Hendak supaya dipandang mulia. Banyak kalau pengen melihatnya gitu. Bila bedangdutan tuh. Sawer. Bagi nasi. Ada bagi nasi, nah duit, abang, hambur, biru. Ini aku na mulia.
Lalu aku memikirkan firman Allah Ta'ala yang berbunyi, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ialah orang yang paling tinggi takwanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ujar Al-Imam Hatim Al-Asam, aku memilih jalan takwa untuk mendapatkan kemuliaan, dan aku yakin dengan sepenuh hati bahwa apa yang disebutkan di dalam Al-Quran itu adalah benar. Ya kadang kita itu merasa mulia. Kita kada tahu. Nang menilai mulia itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang tahu tinggi derajat ketakwaan kita itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang kita meremehkan lawan di orang. Melihat orang, contoh, ini ulun contohkan. Kita nih, Pak Haji, lalu di gang, di komplek nih. Tuh di pos tuh ada nang duduk betato orang ini. Preman. Minumnya, gawiannya. Tapi kita lewat buku Piah Haji kita nih. Apa ujar si preman nih tak? Oh, ada Pak Haji lewat. Atau misalkan guru, di sini nah tuan guru, ustadz di sini lewat, guru. Preman lewat di muka preman tadi, nang tukang mabuk tadi. Apa ujarnya? Oh, ada guru, ada Pak Haji. Apa ajar si preman? Assalamualaikum Pak Haji. Assalamualaikum guru, jarnya. Bunggutnya mu kepalanya. Assalamualaikum guru. Ini memuliakan, menghormati benar. Lawan Pak Haji lewat nih. Lawan guru lewat preman. Tapi coba sebaliknya, kayak Pak pandangan kita, pandangan pian, pandangan si guru tadi, pandangan si haji tadi lawan si preman. Inya memandang dengan pandangan akhlak dan adab, memuliakannya. Tapi kita, ya pian cobakan melihat orang pina mabuk nang ini teler, hati kita nih nah kawalah nang kaya inya. Assalamualaikum Pak Haji, ya. Assalamualaikum guru, ya. Amun kita melihat ini betato nih orang nih, membunuh orang gawiannya, keluar masuk penjara, minum, mabuk, kawalah kita memandang dengan pandangan yang inya pakai kepada kita. Kadang, nyawan ini. Dalam hati tau, mau nengin ini, mabuk aja gawian. Memandangnya ini nah, inya memandang kita dengan pandangan adab yang luar biasa, pandangan akhlak. Assalamualaikum, ini bungkut. Assalamualaikum Pak Haji, ya. Assalamualaikum guru, ya. Tapi kita kawalah memandang, kada merendahkan inya sebagaimana memandang kita, kada merendahkan kita. Kadang kebanyakan dari kita hati ini sudah bergeretek. Itu panyawan yang ini gawian mabuk aja. Atau melihat nang lain, kita nih rajin ke majelis, orang kada rajin. Yuh benar. Coba nah diriku nang rajin. Orang nang kada rajin ke majelis, tapi nya memandang kita luar biasa. Assalamualaikum jaja. Oleh karena itu, pemulaan daripada akhlak, pemulaan daripada ilmu, pemulaan daripada ilmu itu adalah beradab atau berakhlak, akhlak yang baik. Kita kawalah memandang orang tuh baik.